Хас биирдии нэһилиэк олоҕун-дьаһаҕын тупсарар сыалтан арааһы мындырдыыр Сунтаар Элгээйитэ түөрт хайысханан үлэлээн, Мин сырдык ыраас Элгээйим диэн сонун программаны олоххо киллэрэр. Ол туһунан биһиги Сунтаардааҕы корреспондеммыт Мария Кобелянова кэпсиир. Мария, Александр Александровтар дьиэ кэргэттэрэ бу сайын саҥа дьиэ туттан киирбиттэр. Кинилэр олбуордара барыларыттан тупсаҕай, саҥа курдук көстөр. Биһи дьиэ кэргэн быйыл саҥа дьиэ туттаммыт киирдибит. Онно олохтоох дьаһалта профлиһынан көмөлөһөн биэрбитигэр улахан махталбытын тиэрдэбит. Эдэр ыаллар саҥа дьиэлэнэллэригэр көмө буолбуттара буолуо диэтэххитинэ сыыһаҕыт. Элгээйигэ аныгы профлиз матырыйаалынан саҥардыллыбыт олбуордар элбээбиттэрэ тутатына харахха быраҕыллар. Киин уулуссалары киэргэтэр араас толкуйунан оҥоһуллубут олбуордар биир кэмҥэ былааннаахтык киирбиттэрэ олохтоох дьаһалта өҥөтө. Мин сырдык ыраас Элгээйим диэн олоҕу-дьаһаҕы тупсарар тосхолго биоһун да биоһун олбуор диэн ааттаан ханнык баҕарар ыалга олбуордары тупсарыгар биоһун бырыһыанын дьаһалта уйунар эбит, онтон хаалбыты ыал бэйэтэ. Бу тосхол 65 ыалга көмө быһыытынан бэриллибит буоллаҕына, номнуо биоһун ыалга силигэ сиппит. Биирдии ыаллар үстүүлииһи, профлииһи уонна босхо уонна үһү бэйэбит үстүүнү бэйэбит ыламмыт бу туох кинилэр көҕүлээһиннэринэн үчүгэй баайтык оҕуруот туттан кэбистибит да чаас баҕайы аха уонна көрөргүтү үчүгэй аныгылыы тииптээх. Сэлиэнньэҕэ бу курдук профлиһынан уопсайа 2 километрдээх сир оҥоһуллубут. Ол иһигэр кылабыыһа, ноһуом харайар сирдэр, пааматынньыктар олбуордара эмиэ саҥардыллыбыттар. Сонун сүүрээн салгыы да салҕанар сыаллаах. Өссө биир сэргэх тосхол сырдык уулуссалар хас олбуор аайы диэн буолар. Программа оҥороммут хас олбуор аайы сырдык уулуссалар диэн подпрограмма киллэрбиппит сөп. Онту буоллаҕына биһи дьаһалта өттүттэн материалны ылабыт уонна экономичнай лампаны ыалга холбоон биэрэбит уулуссатыгар баҕанаҕа. Онту буоллаҕына бэйэтэ эмиэ туспа критерийдардаах. Ити программа быйыл 200 светильник туруохтаах энергосберегающий. Это билигин буолан түмүгүнэн где-то 15 бырыһыан киирдилэр. Мин сырдык, ыраас дойдум диэн сонун тосхол атын да нэһилиэктэргэ холобур буоллун. Мария Кобельянова, Радомир Сергеев, Саха телевидениетэ, Сунтаар.